بسم الله الرحمن الرحيم. Вай, масалан, паччахьо, вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ас-самъу ва ттаӀа баьхна-кх вайга, дуккха а баьхна-кх вайга, ас-самъу ва ттаӀа. Ла а дугӀийла, аша муьтӀахь хуьлийла шу. Ла а дугӀийла, аша муьтӀахь хуьлийла шу. Шайн паччахьна, шайна тӀехӀоттийна волу саге боху ду-кх иза. Иза Ӏелимаш наха Делан Элчано дукха дийцина, вай умматехьа дуккха а тобанаш тилелла оцу вопрос тӀехь. То есть отклониться дина-кх цара от истины оцу вопрос тӀехь. И самъ ва ттаӀа юй, и ладогӀар, муьтӀахь хилар, и хӀума чӀогӀа лардина ду дино. Делан Элчано дуккха дийцина ду иза тӀаккха. Ахьлу сунна вал джамаӀа тоба юй, церан, даже цара Ӏакъидат юьйцучу хенахь цу юкъахь хьехадина ду иза. Цара юкъахь хьехадина ду иза муьтӀахь хилар. ТӀехӀоттийна волуш волу паччахьна муьтӀахь хилар Ӏакъидат, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат ю иза. Амма цунна барам бу. И барам бохо йиш яц хьо. Барам бохийначул тӀаьхьа хьо ирджаъ чу воьду хьо. Мурджиичун юкъа дӀакхета хьо. Ахь барам бохийначул тӀаьхьа. Хавариджчун юкъа дӀакхета йиш яц хьан, и барам лар ца беш. И бараман доза тӀехвала йиш яц хьан. И цунаха и бусулба мел ву, вай муьтӀахь хила дезаш ду. Бусулба иза мел ву. Иза Делан низаманца хьавогӀуш мел ву, и бусулба мел ву, цхьадолу хьадисашкахьа, «Ма акъаму фикумус салата», аьлла Делан Элчано, шуна юкъахь и ламаз дӀагӀоттош мел ву. То есть низам гӀоттош, низам лардеш, ламаз гӀоттош. ТӀаккха, «Ма лав тарав куфран бавахьан», аьлла кхечу хьадискахь, шайна цуьнгара билггал керстанал галлалц аьлла. Билггал керстанал галлалц аьлла, муьтӀахь хила аьлла вайга. ТӀаккха вайна билггал керстанал гинехь, масалан, цо Делан низам дӀа а дехкина, кхин низам гӀоттий-кх цо, масалан, демократи хьаяьлли-кх цо. ТӀаккха иштта меттехьа цунна муьтӀахь хилар дӀадолуш ду ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатца. Иза ламаз деш волче дӀавалахь, масалан, керстанал дохь цо, ламаз дуьтахь цо полностью. Иза а цунна муьтӀахь хуьлуш дац вай. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь, то есть цунна иза дин чохь мел ву, цунна муьтӀахь хила дезаш ду вай. ТӀаккха муьтӀахь хилар бохург ду, муьтӀахь хилар а Дала хьанал дина долу хӀуманна тӀехь бен вай муьтӀахь хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча Делан Элчано кхечу хьадискахь аьлла: «Ла таӀата ли махлукъин фи маӀсиятил халикъ», аьлла. Аллаха, то есть Дала кхоьллина долу хӀуманна муьтӀахь хила йиш яц шуна, Дала хьарам дина долу хӀуманна тӀехь. Дала кхоьллина долу хӀума адам ду-кх, адаман муьтӀахь хила йиш яц шуна, Дала хьарам дина долу хӀуманна тӀехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха Аллахьи амр вайна уггар хьалха хила дезаш ду. Тахана, масалан, Ӏелим саган боху, а Ӏелим воцуш волу сага а, тахана цо, масалан, цхьа харц хӀума элира цуьнга, я харц хӀуманна тӀехь. Масалан, зина де олу цо, саг ве олу цо, масалан, хьакъ доцуш. ТӀаккха хӀума лачкъе олу цо, масалан, башхалла а яц иза. Муьлхха харц дерг дийца олу цо, хьо цунна муьтӀахь хила йиш йолуш вац хьо, Ӏелим сагам дуьйцур дац. Иза, амма Ӏелим сага, тахана, масалан, цунна фатва деза-кх цунна, масалан, къаьркъа хьанал ду аьлла, масалан. Иза-м керстанал ду иза. Иза керстанал ду, хӀунда аьлча Дала хьанал динарг хьарам дар ду иза. ТӀаккха цундела иза Далла тӀе харцо кхо, иза кхин а доккхо ду, масалан, ахьа ваха а вахана, цо, масалан, хӀума лачкъе аьлча, хӀума лачкъехьа, хьуна къа хир ду-кх цунах, масалан. Хьан цунна муьтӀахь хила йиш яцара, хьуна къа а хир ду цунах. Тахана ахьа, масалан, цо Ӏелим саге, масалан, иштта хӀума алахьа, хьанал дерг хьарам де алахьа, то есть керстанал долуш ду хӀума ду алахьа, иза керстанал хир ду. Ткъа цундела цунна цхьанна а агӀор муьтӀахь хила йиш йолуш вац. Ӏелимашна хьалха хӀун деш хилла иштта хьолехь? Масалан, хӀинца паччахь ву, дин латтош ву, и шарӀ латтош ву, и джихӀад деш ву, иза массо хӀума деш ву, иза, но зуламхо ву-кх иза, масалан. Я, масалан, и Ӏелим наха тӀе а ийзош, масалан, шена цхьацца уьш, как бы, шен подмять бан гӀерташ ву-кх иза, масалан. Иштта меттигаш хилла, цара хӀун деш хилла, Ӏелим нах бовдуш хилла иштта меттехь. Бовдуш хилла уьш. То есть шаьш тӀе ма кхайкхинехь дуй, масалан, тӀе ма кхайкхинехь, жоп ца луш, хӀинца цунах тусаделлий цунах, масалан, шена цхьа испытание хир ю аьлла, я шен цхьа хьанал-хьарам, масалан, цхьа ала дезар ду шен, я, масалан, Делан динан тӀе цхьа харцо кхолла езар ю аьлла шен, масалан, цхьа туса ма деллехьа, уьш бовдуш хилла. Ӏелимашна дукхачу хьолахь деанарг цаьргара уьш къайлабовлуш хилла. Къайла а бовлий, тахана санна атта ма ца хилла, саг лаха. ТӀаккха къайла а бовлий дӀабоьлхуш хилла, уьш санна генна дӀабоьлхуш хилла, или, масалан, переезжать деш хилла цара, вообще шаьш болчу меттера, и хӀума ца дархьама, то есть шайн динан фитан ца хилийтархьама дуй. Тахана, масалан, муха дийча а тахана саг тӀекхойкху цо, масалан, цо де аьлларг ца дахьа, цо цунна хӀун до, я вуьй дӀавоккху цо иза дукхачу хьолахь. Вен ца вехь, чу вуллу цо иза, я чу ца вуллахь, Ӏазап до цо цунна. То есть и по-любому оцу кхаа хӀумах чекхвала везаш ву иза. Ткъа и чекх ца вала цо хӀун деш хилла, водуш хилла-кх иза просто дуй. Цундела, амма Дала хьарам дина долу хӀумане, Далла Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь иза мел чӀогӀа бусулба паччахь валехь а, цунна цхьанна агӀора, цунна муьтӀахь хила йиш йолуш вац иза Дала хьарам дина долу хӀуманна тӀехь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Хаттар ду. Имамаша, я Ӏелим наха, система юкъахь болуш болчара, шаьш заставлять бо, тӀаккха, но цу юкъа дӀа ца бовлуш оправдание хуьлу царна аьлла, бехказло хуьлу царна. Цара, церан хьарам хӀума дан дезаш хилахь, я Делан динан тӀе харцо кхолла езаш хилахь, я Далла Ӏеса бовла уьш безаш хилахь, цу юкъахь болуша, церан Далла гергахь бехказло хир яц. Далла гергахь церан бехказло хир яц. ТӀаккха уьш тахана, масалан, хьалхамма цхьа фитан хилла, хьалхамма шарӀа хилла, хьалхамма бусулба нах хилла, паччахь бусулба хилла, тахана я бусулбаш, я паччахьаш бусулба яц, я низамаш шарӀа дац, тӀаккха муфтияташ, тахана вайн ма-хаъара Ӏедал беллой бу, тӀаккха тахана цу юкъа Ӏаш волу сагга, я хьо Ӏедал белло хила веза хьо, мотт беттача, бусулба нах дӀа а буьгуча, бусулба нах хьийза а бойтуча, я, масалан, Делан динан тӀе харцо кхуллуша, я, масалан, ширкане кхойкхуша, я тӀагӀуте кхойкхуша, я, масалан, дӀо Украине тӀом бан гӀо бохуш, джихад ду бохуша, то есть Делан динан тӀе харцо кхуллуш хьо цигахь латта везаш хилча, хьан бехказло муха хир ю Далла гергахь? Далла гергахь хьан бехказло муха хир ю? Тахана ахь хьайна хаа а хууш, ахь ца хууш дича мелла кӀедо хила а мега, ахь хаа а хууша, Делан динан тӀе харцо кхуллуша, со кхузахь махкара валийш ма яций сан, дӀавахийш ма яций сан, доьзал ма буй сан, со дӀавахарх доьзал кӀелхьара ма ца болий бохуша, Делан динан тӀе харцо кхуллуша, Делан дин дохка а дуьхкина Ӏен йиш яц бусулба саг. Тахана бусулба сага шен дин кӀелхьардаккха дезаш ву, массо а хӀума кӀелкхуьйсина а, дин кӀелхьардаккха дезаш ву. Тахана Дала вайн билгал ма дина, ардуллахи васиӀа, ма аьлла Дала, латта шуьйра ма ду шуна, доккха а ма ду шуна, шайн луъучу дӀагӀо, Ӏибадат де, шайга дойтучуьнга Ӏибадат де. Тахана хьоьга цигахь и бакъо ца йийцийтахь, дӀагӀо, кхечанхьа йийца и бакъо. Я, масалан, хьо бакъо, масалан, хьо харцо йийца езаш хилахь, дӀагӀо, кхечанхьа батт дӀасаце Ӏад Ӏе, масалан. Иза далаш ма ду муьлххачу сагига. Тахана хьоьга бакъо ца йийцалахь, харцо ца юьйцуш Ӏе ма лай хьо. Тахана хьоьга, со милла а, билла а, со система юкъе дӀа ца валийта. Я, масалан, со цу юкъахь хилча пайда го бохуш берш хила оццул Ӏовдала а болуш. Пайда го шена, ша дӀаволахь шен меттан кхин а хуже вега вогӀур ву, внедриться деш ву ша бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Внедриться деш ву бохуша. Цул тӀаьхьа ши-кхо шо, пхи шо ма даьллехь хьуна, го хьуна иза, царах дӀатарвелла, я царел тӀехула кхоссавелла го хьуна иза. Цундела Делан динца забарш ян мегар дац. Делан дин тахана аманат ду иза. Тахана хьо цхьа Ӏуза хьан ког шерши, хьо Дала, масалан, Къуръан охой дийцина долу аят чохь ма-аллари, хьо Дала дӀатакхош ву. Ахь цхьа Ӏуза дуьркиний иза, хьо Дала дӀатакхош ву. Хьо Дала, хьо тӀе ма ваьллехьа, хьо дӀа ма шершнехьа, хьо Дала дӀашаршош ву хьо. ХӀунда аьлча ахь дуьркинарг доккха хӀума ду, ахь дуьркинарг Делан Ӏилма ду. Валлаху аӀлам. Ас билгал до хьуна. Вай барамаш бийцар вай. МуьтӀахь хила везаш ву барамаш дийцар вай. Керстанал цо динехьа, хьо муьтӀахь хуьлуш вац. Иза хьуна гергахь цхьа а хӀумма а яц. Иза керстанал цо динехьа, иза хьуна паччахь вац, я цхьа а саг вац. Тамам? И дӀаделар. Амма цо керстанал далайя, зуламхо ву олу-кх вай иза. МуьтӀахь хила, масалан, иза хьадисам ша гӀийла ду иза, масалан, шайгара ахча хьадеккхинехь, хьайна тӀара тоьхнехь, ахча хьадеккхинехь. И ахча хьадеккхинехь, тӀара тоьхнехь цо динарг хӀун ду хьуна? Цо хьуна динарг зулам ду. Хьуна цо динарг зулам ду. Цо муьтӀахь хила хӀун боху? Хьуна тӀара а тоьхна, хьоьга, масалан, муьтӀахь хила везаш хӀума дац, ахча хьадеккхина хьоьгара. Хьо сен тӀехь муьтӀахь хир ву хьо цунна? Хьоьгара ахча хьадеккхина, хьоьга муьтӀахь хила бохург ду, в общем, цунна байӀат кӀелара ара ма вала боху хьоьга. Хьоьгара ахча цо хьадеккхинехь, хьуна цо зулам динехь, цо хьан ваша вийнехь а даже, не говоря о деньгах. Я, масалан, цо хьуна тӀара тоьхна, масалан, мӀаьрг тоьхна цо хьуна, да, чу вуьллина цо хьо, ахча хьадеккхина цо хьоьга, гергара саг вийна цо хьан. Цо хӀун боху, дино вай хӀун боху? Хьоьга муьтӀахь хила боху цунна. То есть байӀат кӀелара ара ма вала боху хьоьга, дуьхьал ма вала боху хьоьга, цӀий ма Ӏанде боху хьоьга, бунт ма айе боху хьоьга. Иза бусулба а волуш иза валехь. То есть зулам деш ву иза хьуна, зулам дина-кх цо хьуна, масалан. Амма ша ослунгахьа муьтӀахь хилар кӀелара ара ма вала боху хьоьга. То есть самъу ва тӀаӀа юй, то есть слушание и повинование. Иза и цу дозан чуьра ара долуш, то есть цо керстанал мел ца дина, цу дозан чуьра ара ма вала боху хьоьга. Амма, масалан, цо хьоьга цхьа лично амар дой, масалан, цхьа хӀума де аьлла. и цхьа хӀума ма де аьлла. Оцу меттехь и ша личный хӀума, цхьа хьарам хӀуманна тӀехь хилахь, оцу хӀуманна тӀехь муьтӀахь ца хуьлу хьо. Именно оцу, но общий муьтӀахь хилар кӀелара араволуш вац хьо. Цо керстанал даллалц иза, то есть и дозанаш цо хададаллалца, хьо муьтӀахь хуьлуш ву цунна, в общем, то есть хьо байӀат кӀелара араволуш вац боху ду иза, валлаху аӀлам. Бусулба сага шена тӀе зулам тӀедоьжжехьа, шен сий лардан бусулба саг йиш йолуш ву. То есть, вай элира, масалан, ша ослунгахь байӀат кӀелара аравала йиш яц, там, масалан, я тӀом айба йиш яц, кхидерг дан йиш яц, элира вай. Амма, масалан, цунна хӀун дан йиш ю аьлча, цо, масалан, шена тӀевеана волу саг ву, шена чувеана волу саг, то есть Дала шена магийна долу хӀума дуй, иза дан йиш йолуш ду цунна. Тахана, масалан, шена чувеаний саг, масалан, цунна дуьхьало ян йиш йолуш ву иза, шен гелачу агӀор. Шена, масалан, ца лаьа-кх цунна, масалан, шен зуламан царний даьхни хьадоккхуш ду-кх цунна чу а баьхкина, масалан, боху вай. Цунна шен ма-хуьллу дуьхьало ян йиш йолуш ву иза. Иза бусулба нах балехь цунна тӀебаьхкинарш. Я, масалан, цунна сий тӀекхуьучу, я цунна зудчунна тӀекхуьучу. Башхалла яц иза. ТӀаккха шен гелачу агӀор дуьхьало ян йиш ю, масалан, чур, масалан, йиш, зуда дӀайига баьхкина-кх, масалан, бусулба Ӏедал. Масалан, боху вай. ТӀаккха хӀун дан йиш ю цунна аьлча, шега даллаш дерг дан йиш йолуш ву, и шен сий тӀекхуьйдинехь, шен даьхни тӀекхуьйдинехь, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قتل دون ماله فهو شهيد». Шен сий, шен даьхни лардеш велларг шахӀид ву шуна, шен сий лардеш велларг шахӀид ву шуна, шен дин лардеш велларг шахӀид ву. То есть иза бусулба нах даже хьуна и деш далехь а, хьо хьайн сий лардеш, хьо хьайн даьхни лардеш валехь а, хьо шахӀид лоруш ву. Ткъа цундела, то есть хьайн, масалан, хьайн, уже хьайн доза хада а дина, хьайна тӀелеттехь я хьайна чу баьхкинехь, хьайн дуьхьало я агӀо, болчу агӀор дуьхьало йиш йолуш ву. Дуьхьало бан агӀо бац я, тӀаккха уже, масалан, кергӀур ву хьо хьалоцуш валахь и так далее. Цундела хьайга даллаш агӀо дуьхьало йиш йолуш ву хьо, то есть именно хьайн хӀуманна тӀекхуьйдинехь, хьайн личный хӀуманна тӀекхуьйдинехь, хьайн сий тӀекхуьйдинехь, хьайн даьхни тӀекхуьйдинехь. Валлаху аӀлам. Тахана цӀий Ӏанадар бусулбачу нехан пачхьалкх йохар дуй, иза доккха зулам ду. Тахана цо хьуна дина долу зулам хьоьца хьакхалаш ду, то есть цхьана саги хьокъехь ду. Но бусулба нехан низам дохар дуй, иза массо а умматах хьакхалаш хӀума ду. Керста наха вай цӀий, сий хьанал деш хӀума ду иза. То есть хьан низам гал ма иккхинехь, керста саг хьуна тӀе ма лети, тӀаккха хьо хьанал ло цо. Иза вай тарихангахь билгал гина ду иза. Масалан, османский халифат йолчу хенахь, аббасидский халифат йолчу хенахь, цара шайна юкъе оьхьазло ма йолаеллехьа, гӀовшаха цӀий Ӏийна ма буьйлабеллехьа, гӀовшаха цӀий хьанал дан ма буьйлабеллехьа, и низам гал ма иккхинехьа, керста саг тӀелеттачу иза собар ца до цо. Ткъа цунаха и доккха зе хуьлу цунах, доккха зулам хуьлу цунах. Бусулбачу нехан низам дохар доккха зулам ду. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела тӀетеӀийна ду иза. Цундела тӀетеӀийна ду иза ларделаш бохуш. Шайна цо иза-м дуьйцуш дац хьуна, шайна тӀегӀуьттинарг Ӏаьржа, цунна корта Ӏаьржа, кемса санна, Ӏаьржа кемса санна, Ӏаьржа корта а болуш, негр боху ду-кх иза. Негр хьа а веана, шайна тӀе паччахь гӀуьттина дӀагӀуттахьа, цунна дуьхьал ма бовлалаш, муьтӀахь хилалаш аьлла Делан Элчано. «وإن تأمر عليكم عبد حبشي», аьлла. Эфиопера хьа веана Ӏаьржа лай шайна тӀегӀуттахьа а, то есть иза паччахьалла цунна дӀагӀуттакх, масалан, переворот йикх цо, переворот йина, харжам йиш йолуш ма вац иза, масалан, там, ши условиш там соблюдать йиний, там, къурайшит вуй, ваций, кхидӀа дерг, кхидӀа дерг. ГӀуьттикх иза, масалан, то есть ша условиш совпадать еш а йоцуш, гӀуьттикх иза паччахьалла сецакх цунна, масалан. Паччахьалла цунна сецчул тӀаьхьа цунна муьтӀахь хилалаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда и низам гал ца далийта. И низамца долуш долу хӀума доккха долу дела, и зулам, и духахь зулам доккха хуьлун дела, цӀий чӀогӀа Ӏенан дела, Делан Элчано и хӀума лардина цо чӀогӀа. Иза ларде баьхна цо. Иза ду, иза цигахь маслахьат дуй, жима маслахьат, доккха маслахьат шиъ гӀовшах дуста а дусти тахана, хьо цунна дуьхьал араваьлча пайда бу, я, то есть зулам доккхох муха ду, я хьо ахь собар дина Делан дуьхьа сатоьхча ду, я хьо цунна дуьхьал араваьлча ду. И, соответственно, хьо цунна дуьхьал араваьлча цунах хьо цхьаъ аравала мега, 10 аравала мега, 20 аравала мега, цунах бунт хир ю. Цундела и цо деш долу зулам, хуьлийла цо деш долу зулам шен хьокъехь, оцу паччахьо. Масалан, зина дар хуьлийла, къаьркъа малар хуьлийла. Я хуьлийла цо нехан, масалан, цхьа определённый личносташ хьокъехь цо деш долу зулам. Амма и дӀаваьлча, бусулбачу нехан пачхьалкх йоьхча, зулам доккха хуьлу, бусулбачу нахана хуьлу зулам. Цундела, амма и цо хӀун гойту, оцу хӀуманаш хӀун гойту, и адам Ӏаш долу меттиг ю, адам Ӏаш долу меттига, иза муха а дийча, цхьа гӀалаташ доцуш хир йоций гойту цо. Муьлхха низам, даже бусулбачу нехан низам а цу юкъахь гӀалаташ хир дуй гойту цо. И гӀалаташ хилча, вай цу тӀехь нийса дӀадаха Ӏамош ду вайн Делан Элчано. И харш дуй, нийса лардан дуй. Тахана, масалан, доккхазе, жимазе дуста а дусча, хьовса а хьовша, хьикмате политик лелоша, Дала хьанал дина дерг дуй, дозанаш лара а деш, оцу политик тӀехь дозанаш лара а деша, иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, вайна гойтинарг ду. Амма тахана вай и лар ца дича, цунах зе доккха хуьлу-кх, цунах зе доккха хила цӀий чӀогӀа Ӏийна. Иза вайна Андалусехь гина ду иштта. Масалан, и хӀума лар ца дар тӀехула, и бусулба нахана юкъахь долуш долу низам лар ца дар тӀехула, хьо керста наха хьанал а вой, мел волу саг цара хӀаллаквой, цара сий хьанал до, зударий хьийза бо, йийсар бо, бой а бой, тахана пачхьалкх тахана. Вай хила долу латтанашаха, бусулба нехан хила долу латтанашаха, уггар эрча даьлла долу латта Андалус латта ду-кх тахана. Андалус латта, иза хӀинца лор йолуш Испани, Португали ю-кх. То есть иза самый хаза, уггаре хаза хилла йолу вилаятчех вилаят ю иза. Бусулба пачхьалкх йолчу хенахь. Уггаре чӀогӀа цигахь дешна ву бохуш волу саг вуй, иза Европехьа, масалан, оцу Андалусехь дешна ву аьлча, иза тахана, догӀу цхьа мухара Гарвардехь дешна волуш санна, иштта авторитет йолуш хила меттиг ю иза. Бусулба нахигахь дешна ву яра, Ӏарбош хьехна ву яра бохуша, цара дозалш деш, масалан, европейча. И, амма цара и эрча деккхинчул тӀаьхьа бусулба нах чӀогӀа оьхьазбевлла цигахь. И бусулба нах и эрча деккхинчул тӀаьхьа Дала чӀогӀа сийсазло хӀоттина царна тӀе. ЧӀогӀа сийсазло хӀоттина. Цигара санна бусулба дин хьожа дӀаяьлла меттиг а яц хӀокху дуьнен тӀехь цхьанна меттехь, бусулба нехан куьг кӀелахь хила долу латтанаш дуй. Тахана Испанехь бусулба наха цхьа а хӀума ца диснакх цигахь дуй. То есть полностью дӀадаьллакх цигара дин. Цунаха иза Дала зуьйш ду вай. Дала зуьйш ду, вай Аллахьан муьтӀахь хуьлуш, Аллахьа бохург деш, вай ма-хуьллара вайга дӀадахьалачча агӀор вай дӀа а хьош дӀадоьлхахьа, Аллахь Дала аьтту беш бу вайн. Аллахь Дала вайн некъ гойтина, и некъ вай лара а беш дӀадахчахьана, Аллахь декъал дийр ду, вай пачхьалкх тӀехь а дийр ду, дахар тӀехь а дийр ду, вай эхарт тӀехь а дийр ду. Валлаху аълам. Баракаллаху фик. Цхьа шеко яц иза, бусулба пачхьалкхехьа муьлхха сага, ахьа бусулба боху, керст валехьа, паччахьна дуьхьал суд ая йиш йолуш ву, кхел ая йиш йолуш ву. Де Ӏело, радияллаху анху, ша халиф волуша, жуьгтицани судить ца дина, масалан. Жуьгтицани судить ца дина, жуьгтичо тола а тоьлла кхелехь. Жуьгтичо хьакъ хилла цигахь. ТӀаккха иза долуш ду, цхьа шеко яц. То есть и кхел, масалан, сразу нуьцкъала хила езаш яц иза. То есть ша ослунгахьа кхел, паччахьа, амира, министр, ша меллиг цунна кӀелгӀа везаш ву. То есть кхел, цхьа мо наивысший, цхьа власть йолуш хӀума ду цунна. ТӀаккха и кхелан муьтӀахь хила везаш ву меллиг а, Ӏелим наха, ша ослунгахь кхел чохь берш Ӏелим нах ма буй. ТӀаккха мел йолу министерство кхидерг, то есть церан куьг хила дезаш ду, царна тӀехь тӀаккха иза паччахьан хьал а ду. ТӀаккха паччахьа кхайкхича ван везаш ву, цаьрга валахь хьавалур ву, цара ца валахь дан хӀума дац, ца валучунна дан хӀума дац. Тахана, масалан, ницкъ царна хуьлийла иза, цхьа шеко яц, гварди хир ю, нах хьабалош берш хир бу, кхидерг хир ду. Амма цаьрга хьавала, хьавалур ву цара, и ца валохьа, ца валийла меттигаш ю, масалан, паччахьа ца валийла меттигаш ю. ТӀаккха хьабаркина меттигаш ю, но иза хьоле хьаьжжина хир ду-кх цигахь. Хьоле хьаьжжина хир ду. Амма нийсо еш юй царна юкъахь аьлча, цхьа шеко яц, нийсо еш ю. Нийсо еш ю, чӀир елахь чӀир ю, кхел елахь кхел ю, иза цунна тӀера вахьдуш дац иза. Паччахь вара аьлла цунна тӀера иза вахьдуш дац, масалан. ЧӀир а юш яц, я кхел а юш яц. Валлаху аълам. Баракаллаху фик. Иза муха дича гуш хир ма дай иза. Гуш хир ду иза тахана, масалан, Ӏелим сага паччахь волчу лелар бахьана дуй, масалан. Цун оцу Ӏелим сагана тӀе а гучудер ду иза машенца, кхечунца, вахарца, леларца, кхидӀа дерг. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа, и, масалан, ша ослунгахь насихьат дуй, масалан, Ӏелимашна насихьата сиррангахь ма дай, къайлингахь ду. ТӀаккха къайлингахь дича уже гӀуллакх хуьлуш дацахь, тӀаккха уже цунна шура юкъахь ду, масалан. Паччахьий шура юкъахь, то есть цунна собрани юкъахь, масалан, министерство йолчу собрани юкъахь, масалан, насихьат до цо. Иштта гӀуллакх хуьлуш ца хилахь, нахана юкъахь до цо, масалан, ара а волий дуй. Иштта гӀуллакх хуьлуш ца, то есть и насихьаташ тайп-тайпана ма дай. ТӀаккха кӀезга ду, то есть къайлахь долчунна тӀе дӀадола а лой, иштта шорлаш-шорлаш дӀадоьшуш насихьат, масалан, то есть иза цуьнга кхечу агӀор сацалаш вацахь, масалан, Ӏелим саге. И паччахь кхечу агӀор сацалаш вацахь. ТӀаккха цунаха иза билгал хир ду аьлла хета, иза Аллаху аълам, хӀунда аьлча, и Делан дуьхьа лелаш верг, насихьат дан лелаш верг, дуьнен тӀе ло лелаш верг, муха дича къаьстар ма вуй и шиъ. ТӀаккха, но цхьа а шеко яц, тахана, масалан, паччахь волчу вочу схьа оцу гинера аьлла, масалан, тахана, Абу Халид, масалан, цхьа къайлахь, цига вочу гинера аьлла, сразу, масалан, сурт даьккхина, чу а кхуьссина, масалан, яра тряпка ю шуна аьлла, дӀакхайкхо йиш яц иза по-любому. Иза талла дезаш хӀума ду иза, то есть бух боцуш, обвинение ма хуьлу ахь цунна ешшиг тӀаккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо уже дӀакхайкхо дезар ду иза, цо ша хӀун дан ваханера, уже бехказавийла везар ву и так далее. Цундела иза цхьа шеко яц, талла дезар ду иза, цундела Ӏелимаш наха и дуьйцучу хенахь аша тидам бича, и дуьйцучу хенахь именно и паччахьийн неӀаре вехаш веги, неӀаре оьхуш веги, хьуна сих-сиха лелаш гохьий аьлла, иштта хьехадина ду иза. Иза цо хӀун гойту, иза сразу баьхьош вац и саг, сразу баьхьош вац иза. ТӀаккха, амма, масалан, дукха лела волахьа, я, масалан, уже хьуна хийцавала велли гича, уже тӀаккха хьан шеко кхоллаяла йиш ю хьан цунах, экзамен ян йиш ю хьан цунна, масалан, хетта йиш ю хьан цунах, тӀаккха цуьнга шега, масалан, билгал дайта йиш ю хьан, амма сразу, масалан, паччахь волчу ваханера аьлла, иза баьхьош вац, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. ХӀора бусулба сагана хаа дезаш хӀуманаш ду, Ӏакъидат тӀехь хуьлийла иза, хьанал-хьарам хуьлийла иза. Билгалла шена хаа дезаш долу хӀуманаш, уьш Ӏелим, то есть бусулбачу нахана тӀехь ваджиб долуш долу хӀуманаш ду-кх, цунна хаа ца хиъча йиш йоцуш долу хӀуманаш. Уьш цунна иштта хаа дезаш ду. Тахана Ӏилма Ӏамадар цо, масалан, цхьа корматалла Ӏамош иза валехьа, оцу корматалла тӀехь къахьегар цхьа а галдаьлла хӀума дац. ТӀе а вирзина, цунна и корматалла цо дикка чӀагӀъяллалца, цо цу тӀехь къахьегар цхьа а галдаьлла хӀума дац. Амма тахана, масалан, цо 9 сахьтехь, 10 сахьтехь корматалла тӀехь къа а хьоьгуш, масалан, 1 сахьтехь Ӏилман тӀехь къахьоьгахь, дика ду иза, алхьамдулиллахӀ. Но тахана цунна ваджиб дуй иза, масалан, обязательно и 1 сахьт выделить дан ваджиб дуй цунна аьлча, ваджиб ду ала йиш яц, и ваджиб Ӏилма дацахь цо Ӏамош дерг. Вай ма-аллара, хьанал-хьарам, шена тӀехь долуш долу хӀума цо дацахь Ӏамош дерг. Иза-м цо Ӏамо дезаш ду, илла-билла, иза ца Ӏамадан цунна йиш яц. Амма и цхьа дуьйцуш дерг, цхьа дополнительный Ӏилма далехь, масалан, да, цхьа хьадис ду иза, я цхьа аят доьшу цо там, то есть развиваться даккха цо иман агӀор. И развиваться деш иза валехь просто дополнительно эр ду, кхо цхьа обязательно доцуш, дополнительно хӀума далехь иза, иза цуьнга уже шега юхадоьрзур ду, шен имане юхадоьрзур ду, цунна шена лаьа 1 сахьтехь, шена лаьа 2 сахьтехь, шена лаьа ах сахьтехь, иза уже цуьнга юхадоьрзур ду. ТӀехь дуй аьлча, тӀехь хир дац иза. Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله يحب إذا عمل أحدكم أن يتقن عمله», аьлла цо. Аллахьан дукха веза шуна, шуна юкъера, ша цхьа хӀума Ӏамош волу саг, ша цхьа хӀума, цхьа корматалла Ӏамош волу саг, цо и дика Ӏамийча, цо и дика дича, иза дукха веза шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Аллахьан. Ткъа цунах ша муьлхха шу саго ша волуш волчу меттехьа, ша йолуш йолу корматалла и дика Ӏамийар дика ду. Иза Ӏибадатах Ӏибадат ду, иза тахана, тем более бусулбачу нахана цхьа пайдехь хила гӀерташ цо Ӏамош хӀума далехь, корматалла хуьлийла цо Ӏамош ерг, тӀеман корматалла хуьлийла цо Ӏамош ерг, башхалла яц. Цо Ӏамош муьлхха корматалла елехь, иза цо ният дичхьана, цунна Делан некъа тӀехь къахьега, Делан некъа тӀехь цо Делан дош хьалаайда цо ният дахь, иза цунна Ӏибадат санна хир ду. Иза цунна Ӏибадат санна хир ду, цундела цуьнан царний цунна кхачам хир бу. И цунах шен хьоле хьаьжжина, Ӏамал йичхьана, болх бичхьана, иза ваьлла, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Делахь иза муха дийча цхьа дӀогара, геннара кхевдина хета иза. Масалан, цо дуьйцуш дерг хӀинца кху Ӏумрат, хьаж ца дича бойкот хуьлуш санна хуьлу-кх цо юьйцуш ерг, масалан, бойкот юкъе догӀу Ӏумрат, хьаж ца дар аьлча. Аллаху аӀлам, иза юкъе догӀур дац, хӀунда аьлча иза цхьа прямой гӀо дац иза муха дийча. Тахана, масалан, царна герз оьцуш непосредственно, то есть царна герз оьцуш цхьа фирма ю, масалан, оцу фирмана гӀо ца дарра хьуна тӀехь ду, хьуна тӀехь ду мел кӀезга а. Амма ахь цаьргара хӀума эца йиш юй аьлча, эца йиш-м я ма яй иза, масалан, тахана Кока-Кола царна гӀо деш ю, ахь Кока-Кола эцча хьо цхьа Делан мостагӀа хуьлуш я ахь, масалан, ахь цхьа хьарам хӀума дина хуьлуш, хӀу дац иза муха дийча. Ахь иза ца оьцуш гӀо дахь, то Делан дуьхьа ахь иза дахь, хьуна цунах ял хир ю, хьуна иза дика а хир ду. Амма тахана, масалан, ахь Ӏумрат, хьаж ца дар цу бойкот юкъе догӀу аьлча, Аллаху аӀлам, иза иштта хьо дӀаводахь, ахьа я билеташ оьцур дац цхьана метте воьдучу, хӀунда аьлча почти мел йолу пачхьалкхаш цу юкъахь ю, тӀаккха, соответственно, хьо Ӏаш волу меттиг а хила мега цу юкъахь йоьдуш. Масалан, Францехь Ӏаш ву, Францехь, то есть государственный любой проект цу юкъе йоьдуш хила мега, масалан, боху, госбюджет юкъе йоьдуш хила. Цундела цхьа генара кховдар ду иза муха дийча, цхьа прямой цунна уьйр ца хилча, да, уьш ма Делан мостагӀий буй, хууш ду уьш, Делан мостагӀий буй, цара къайлакхоьхьуш дац иза, там массо а дуьнен чохь йолуш йолу пачхьалкхаш лерам бина, кхин хӀумма а дацахь, цхьа мунепакъал лелийна, цхьа хӀума лелочу юкъана а кхара и мунепакъал ца лелайо кхара. Цара и мунепакъал ца лелайо. Тахана цара махраджан хьайиллина, Хэллоуин, открытие, хӀун яхь динг, сезона ю церан, окху дуьнен тӀе мел волу актер, окху дуьнен тӀе мел йолу кафир хьа а ялийна, один из самых больших концертов в мире йина цара, масалан. И как раз и спецопераци йолаеллачул тӀаьхьа ду-кх иза, масалан, цхьа кӀира даьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иза, то есть, окху дуьнен тӀехь мел долу адаман билгалдаьлла, иза бусулба нахана буьйцуш бац, амма мел долу адаман билгалдаьлла цара дина долу хӀума. Тахана Саудис динарг почти цхьанна дац, дина а дац цара. ХӀунда аьлча, иза цхьа билггал мостагӀалла ду-кх иза тахана, масалан, хьо ца вашар ду-кх иза, масалан, хьан бусулба вежарий хӀаллакбеш бу, а мне наплевать. Аса сайн концерт провести йийр ю, лучше сайн Роналдиньо, я хӀун яхь динг шуьш хьа баркош, масалан. Ткъа цундела царна тӀера цара шайн маска Ӏайехна цара. Маска-м церан йоцу дуккха хан яра бусулбачу нахана, иза гуш яра, йоцуш юй. Амма тахана цхьаболу цхьа мисканаш, цхьа пекъарш бара-кх, уьш, хӀун яхь динг, ходимул, окхо санна, ходимул хьарамайн, типа служитель двух хьарамов бохуш, бехаш ма буй уьш, вахьа хойша, масалан. Служитель двух хьарамайнов мичахь ву иза? Окху дуьнен тӀе мел йолу бусулбачу наха хӀаллакбеш йолу меттехь уьш къахьоьгуш бу, уьш царна гӀо деш бу, уьш спонсировать беш бу, царна тӀехь болх беш бу. Цундела церан хьал-м билгал дара, алхьамдулиллахӀ. Тахана билгал ца хиллачунна билгалдаьлла иза тахана. Даже керстана, фасикъана, журналисташна массарна билгалдаьлла иза. Амма и Ӏумрат хьаж дар цу юкъе догӀу аьлча, Аллаху аӀлам. Суна иза ца го, суна догӀу генара хета иза, валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Вай дича-м хир дара, вай валюта я, бусулба пачхьалкх хила ма еза. И пачхьалкх ца хилча, валюта муха йийр ю? Тахана хьан иза долу дуьнено барт а бина, навязать дина валюта ю уьш, масалан. ТӀаккха тряпкаш ю-кх уьш достийцаш, уьш валюта а ма яц иза, в основе иза кехат ду иза. Кехат ду иза, цхьа хам боцуш болу кехат ду иза. Хьалха-м, цхьа 20 шо, 40 шо хьалха-м, цунна цхьа, муха олу цунах, цхьа хам хилла цунна, амма тахана цунна цхьа хам бац, я дешица хуьйцуш дац иза, я цхьа подстрахованный дац иза дешица. ТӀаккха иза наха придумать йина кехат ду иза. Кехат, и тем более кехат и тӀагӀуташ нарисовать бина, цхьа а дуьнен тӀехь пачхьалкх яц, оцу кехат тӀехь тӀагӀут воцуш ду, и гур воккха тӀагӀут вуй цу пачхьалкхе. Иза цу юкъе цу тӀе вуьллуш ву цара дуй. ТӀаккха кхин валюта юкъе яьккхина, иза продвигать деш, масалан, иза нахана юкъахь рекламировать деш, хӀума дан йиш яра, хӀума дан йиш яра вай дича. Амма иза дан мел кӀезга пачхьалкх хила еза, иза пачхьалкх ца хилча, хӀинца ахь бохуш долу хӀума дахьа криптовалютехь дийр ду. То есть криптовалюта юкъе, масалан, бусулбачу наха шайн цхьа криптовалюта создать йина, и шайна юкъахь иза а лелош, шайна юкъахь передавать деш, оьцуш, юхкуш, то есть развивать дер эр ду-кх вай. Иза дийр дара дича, масалан, но иза тахана, Аллаху аӀлам, иштта чӀогӀа развито яц криптовалюта муха дича. ТӀаккха иза мелла хало хета-кх иза, масалан, и хӀума дуй, ахь дуьйцуш долу хӀума мелла хало хета. Тахана кхин хӀумма а дацахь, ахьа-м боху доллар, евро, масалан, царна замена хила йиш ярий. Бусулбачу нехан, бусулба пачхьалкхашийн, хӀинца, масалан, керстанийн, хӀинца Европейский Союзан шайн валюта ю-кх, масалан, евро. Арабский, во-первых, союз яц даже. Ем ю церан цхьа Арабская лига аьлла, цхьа хӀума, цхьа яркел хӀуманаш вовшахкхеташ. Амма хӀинца даже иза а ца дало цаьрга, даже общая валюта яц Ӏарбошийн. То есть бусулба нехан ю аьлла, хотя бы Ӏарбошийн, бусулбачу нехан ю аьлла, цхьа а валюта яц вай, не говоря о другом. Цундела, то есть даже церан низамца а даже яц-кх бусулбачу нехан шайн валюта. Иза цо гойту, уьш мел чӀогӀа лай бу цу долларе. Валлаху аӀлам. Цо ша ослунгахьа бусулба саго, бусулба паччахьо джихад дӀакхайкхо дезаш ду. ТӀаккха я, масалан, йисте пачхьалкхана тӀелеттехьа, йисте пачхьалкхана тӀелеттехьа, цо царна гӀо даккха дезаш ву. Масалан, царна цунна дуьхьал вала йиш ю аьлча, цунна дуьхьал ца волуш, то есть цо динарг керстанал ма ца хуьлу иштта хьолехь, масалан, цо гӀо ца деккхинера аьлла, я цо джихад дӀа ца кхайкхинера аьлла, масалан. Цо динарг, цо йинарг Ӏесалла хуьлу, масалан, оцу паччахьо. Масалан, шен пачхьалкх ларош хир ву-кх иза, масалан. Ша цу чуьра аравалахьа, я кхечарна гӀо дан воьдахь, масалан, ша вохор ву аьлла, примерно хеташ хила мега-кх цунна, масалан. А иштта меттехьа, цунна аравала, дуьхьал, паччахьна дуьхьал аравала йиш ю аьлча, паччахьна дуьхьал аравала йиш яц иштта меттехьа. Но, масалан, вукхарна гӀо дан ваха йиш ю аьлча, вукхарна гӀо дан ваха йиш ю цунна. Масалан, нохчий суьйли бу, нохчий пачхьалкх ю, масалан, суьйли бусулба нах бу, царна тӀелеттах керста нах, масалан. Ткъа иштта меттехь хӀинца оха вай бусулба паччахь ву бохучо, то есть Нохчийчохь ву бохучо, масалан, олу-кх ша царна гӀо дан воьдахь официально, ша хӀаллаквийр ву олий, масалан. ТӀаккха шена тӀелетар бу, ша ларор вац олий. Иштта хьал вай допустить дича, цо, масалан, то есть оцу нахана тӀаьхьадерг хӀун ду, шайга даллачу агӀор гӀо дар ду, масалан, суьйлишна гӀо дар ду. ТӀаккха царна тӀера вахьа дужи иза аьлча, масалан, окхузара йистера бусулба нахана тӀелеттача кхарна тӀера и фарз Ӏайн вахьа дужи аьлча, вахьа ца дужу иза. Вахьа, масалан, паччахьо джихад ца динера аьлла, вахьа ца дужу иза. Ткъа цара шайга даллачу агӀор гӀо дан дезаш хуьлу уьш. Амма паччахьна дуьхьал ара а ваьлла, масалан, яра тоьхна дӀаваккха везий, масалан, цо и ца динера аьлла, иза дан йиш яц, валлаху аӀлам. Вай ма-аллара, хӀинца ахь аьлларг юха повторить де ахьа, бусулба нахана тӀера долуш дац паччахьо, масалан, гӀазот ца динера аьлла, фарз Ӏайн, Дала тӀедожийна долу фарз Ӏайн царна тӀера долуш дац, иза тӀедоьжжехь. Масалан, бусулба нах бу, бусулба нахана керста нах тӀелеттехьа, иза фарз Ӏайн хуьлуш ду царна йистехь болуш болу бусулба нахана, то есть царна гоьндахь болуш болу бусулба нахана. То есть шега гӀо даллачо царна гӀо дан дезаш ду. ТӀаккха, масалан, иза, масалан, вай хӀинца ма-аллара, иза со стороны правительства иза ца воьдахьа, масалан, цхьа группа йоьду-кх вай ма-аллара, то есть цхьа амир ву, цунна гоьндахь цхьа, масалан, масайт муджахид ву, там 20 саг, 30 саг, там башхалла яц иза, муха хилча, правительствоно вахийтина ца хилча, цуьнгара бехк эца йиш яц цхьанне. ТӀаккха, я, масалан, хьоьга ахь аьлла а боцуш, ахь бахийтина боцуш, бахана хилча, хьоьгара жоп деха йиш ма яц и, то есть цхьанна де, цхьанна агӀор, цхьанна динца. Ткъа цундела иза церан, масалан, церан баха йиш хир ю аьлча, баха йиш хир ю дин гергахь, Далла гергахь церан баха йиш хир ю. Амма, масалан, иза со стороны правительства хилча, тӀаккха уже хьовса безар бу уьш, ахь ма-аллара, маслахьат, мафсадат, там, ларор бу я бац, я собар дича гӀоле ду, я илла-билла гӀо дан деза, иза уже маслахьати, мафсадати юхадерзар ду, пачхьалкхан агӀо ю именно, то есть официальная, то есть имеется в виду правительственная сторона. Амма бусулбашнех хьал, бусулбашнех хьал вай ма-аллара, хийцалур дац. Масалан, уьш боьлхах цхьа бусулба нах баха, хьан боццушехь бехк хьуна тӀебилли, тӀаккха цу бусулбашнех бехк ма бац иза тахана, масалан, хьуна керста наха, ахь ца дина долу хӀума хьуна тӀедилла, хьуна царна атта ма дуй тахана, масалан. ТӀаккха хьуна ахь ца дина долу хӀума, масалан, ас дина дац, ас бахийтина бац, масалан, сан правительство цига яхана яц олий, масалан, ахь хьайн позиция лаьцча, хьуна ахь ца дина долу хӀума тӀедилла йиш яц. Ну, цара тӀедуьллу-кх хьуна, масалан, хьуна, хьо вохо лууш я, масалан, хьан пачхьалкх йохо лууш я, хьо маьрша вита ца лууш. ТӀаккха ахь тӀелаца деза-кх иза, тӀе а лаьцна, дӀакхехьа дезар ду-кх иза, валлаху аӀлам. Делахь иза муха дийча тахана, хӀинца ахь дуьйцуш дерг, вай цхьа пачхьалкх а йолуш, вай цхьа шура а йолуш, масалан, вай цхьа маслахьат, мафсадат дусча долуш, цхьа хӀумане вай кхачахьа дика хир дара, алхьамдулиллах. Тахана доцуш хӀума ду иза муха дийча, тахана вай «فاتقوا الله ما استطعتم» аьлча, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «فاتقوا الله ما استطعتم» аьлла вайга. Вай шаьш Делах кхералучу агӀора, Делах кхера, то есть шайга далуш дерг де, шайга ца далучунна дан хӀума дац вай. Тахана, масалан, хьуна гӀазкхий илла-билла хьуна тӀом тӀебожа гӀерташ ву, хьуна тӀебилла лууш ву-кх иза, хӀуъа дина а хьоьгара, хӀуъа декхна. Хьуна цо лаахь а, ца лаахь а тӀебуьллур ма бай иза. Тахана хьо цига водахь а, ца водахь а тӀебуьллур бу цо хьуна иза. ТӀаккха цо тӀебилла, цунна лаьара аьлла, вай бехк ма бац иза тахана. Вай муджахидийн бехк бац, вай тӀемалой бехк бац иза. То есть и хӀума вай учитывать дан дезаш ду вай тахана. Цундела тахана вай ма-дарра вай дийцича, вай ма-дарра дийцича, масалан, вай дуьйцуш дерг ма-дарра дерг ду. Вай тахана пачхьалкхан агӀо цунна, масалан, дуьхьал иштта вала йиш юй, яц, масалан. ТӀаккха цу юкъера бусулба нах баха йиш юй, баха йиш ю. ТӀаккха иза, масалан, и ша и бусулба нах бахар, и бусулба нах бахар маслахьате дуй, даций, ца уьш боьлхахь, вайна тӀом чу бахахь, тӀаккха хӀун хир дуй, иза уже цхьа муха олу цунах, цхьа подробностеш ю уьш, уьш хьоьга, ну, хьоьга, соьга цхьанна де контролировать далар долуш хӀуманаш а дац уьш. Да, тахана, масалан, илла-билла, масалан, паччахьо де аьлларг дина, кӀентий Ӏад Ӏахьара шу, иштта, иштта хьал дара, да, вай тахана бусулба вежаршна са а гатто, вайна тӀаьхьа ду иза, иза а ду, иза а ду, амма тахана вай куьйгаш тӀе гӀуьттина а доцуш, тахана, масалан, вай тӀам юкъе ийза бахьа, вай тахана, вай керчар ду вай, собар дахьара, собар дахь, масалан, собар дийр ду цара. Амма, масалан, ца доккху бусулба нах, собар ца доккху, масалан, шайна тӀаьхьа ду аьлла хета царна, гӀо дан воьдах цу юкъера. ТӀаккха иза цунна тӀебилла йиш юй хьан и бехк, масалан, хьо ву и бехке, ахь тхуна юха а чу беайара, масалан, тӀом. Цо дина хӀуманна тӀехула деана ма дац иза. То есть керстан хьуна лаьара аьлла чу беана бу хьуна и тӀом, керстан лаьара аьлла. Цо, масалан, динарг бахьана дехкина, тахана, масалан, Ираке бахьана доккху-кх, масалан, керста наха. О, цанахь ядерный бомба еш бу ерш олий. Иране бахьана доккху, Афганистане бахьана доккху, 20 шарахь тӀом ма бина цара и бахьана дехкина. Цхьа а бахьана доццушехь ма дай иза. Иракехь иштта цхьа а бахьана доццушехь бахьана даккха деза. Цхьа жимма паччахь, жимма цхьа гинийон дуьхьал вала туса деллера аьлла, цара бахьана доккху. Керста нах бахьана доккхий хьо пачхьалкхе. ТӀом бахь цаьрий, хӀаллак йо цара, даже цу гӀоттина пачхьалкх, бусул пачхьалкх йоцушехь, демократи йолушехь. Просто жимма къамел дан воллакх паччахь, масалан. Жимма боьрш къамел дан воллакх, эр ду-кх вай. Нефть хьокъехь хуьлийла, кхин хьокъехь хуьлийла, сразу хьуна тӀом чу бахьаш бу цара. Ткъа иза хьан бехк буй иза, масалан, цо иза аьллера хӀинца паччахьо, нефть вай керстан Американ дуркар дац аьллера аьлла. ТӀаккха, получается, паччахьна тӀебилла беза-кх вай и бехк. Цундела вай муха дийча, вай жимма цхьа пообширнее вай ойла еза, вай тахана цхьа бехке вег лехий, яра, масалан, тӀаккха, юха тӀаккха цхьа со старый хилла долу хӀуманаш, цхьа конкретный случай шен тӀехьа а далоша, цунна тӀе цхьа сравнениш еш, цхьа хӀуманаш вай лелийча нийса ца хуьлу вай, по обстоятельству двигаться дан дезар ду вай, долуш дерг дуьйцуш ду вай, масалан, яр ду, яр хилахь яр ду, яр ца хилахь яр дац, масалан, яр иштта хилча, церан бехк буй аьлча, масалан, керстан тӀом чу бала аьлла аьлча, церан бехк буй аьлча, бехк бац церан. Валлаху аълам. Рассматривать дар-м цхьа галдаьлла хӀума дац. Рассматривать дар. Цхьаммо ца боху, масалан, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, сират юкъера масал далийча. Цунах цхьа мелла а тера. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, керла пачхьалкх а кхоьллина, гӀийла хилла-кх цуьнан пачхьалкх. ТӀаккха цхьайолу керстанех, цхьайолу условиш шога хилла. ТӀаккха и шога йолушехьа, цо иза подписаться дина-кх цо. ТӀаккха и цу условиш юкъахь хьуна ма хаарий, бусулба а ваьлла, хьан веана волу саг юхавала везаш, условиш хилла-кх цу юкъахь. Бусулба а ваьлла, Меккера хьан веана волу саг, вайна тӀе веана волу саг юхавала везаш хилла-кх вай. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, юхавелла иза. Юхавелча, то есть Абу Басир, масалан, хьан веана, юхавелла Абу Басира, юха и шиъ вен а вийна ша юхавеллачул тӀаьхьа, вен а вийна ведда иза. Вада а ведда, вай пачхьалкхера, то есть вай пачхьалкх подчинени чуьра ара а ваьлла, юьстах ваьлла-кх иза. Юьстах ваьлла, и юьстах ваьллачул тӀаьхьа цунах зе хила йиш хилла цунах, пайда хила йиш хилла цунах. То есть зе, масалан, цо, как бы, саг хьан валаве аьлла, тӀаьхьа бахкийтина боху, байина, масалан, ткъа Делан Элчанна тӀекхосса йиш хилла церан иза. ТӀаккха, амма и саг дӀавахана, и дӀавахча, юьстах ваьлла иза, и Делан Элчанна ша юха а тӀевогӀуш, ша юха а дӀалур вуй хууш хилла цунна. Ткъа иштта меттехьа, масалан, то есть, и как бы, муха олу цунна, цхьа жамаӀат юкъера ара а яьлла, цара шаьш цхьа болх бина-кх цигахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа иман диллина хьан вогӀуш волу саг Делан Элчанна тӀе вогӀуш ца хилла, и контракт юй хууш. Уьш Абу Басирана тӀе боьлхуш хилла. Абу Басир волчохь жамаӀат вовшах а кхетта, уьш Шаме вахьа йоьлхуш, вай Йемене вахьа йоьлхуш йолу торговый караванаш тӀелата буьйлабелла уьш. Оцу Меккера вахьа йоьлхуш йолу. ТӀаккха уьш тӀелата буьйлабелча, уьш уже бале бевлла-кх царна. Бале бевлла, то есть и нах бай а бойуш, цаьрга ахчанаш хьа а дохуш, и именно захватча буьйлабелча, оцу наха Делан Элчанна тӀе нах боркийти, шайн Делан деш и нах дӀабаха, и нах совцабе, оцу наха тхуна зулам, зе ду деш, иша, и условия оха дӀакъовлар яра. И нах дӀабигахьара аьлла, Делан Элчане кехат дайтина цара. Ткъа цигахьа, то есть, если иштта логика царна ойла йича, цигахьа ала йиш яра иза, масалан, Дала цара бусулба нахана, я бусулба пачхьалкхана деш зе ду, масалан, царна тӀе ло, уьш, царна юкъе контракт дӀа а яьлла, бусулба нах хӀаллакбан йиш ю, тӀелата йиш ю, и так далее, и так далее. Но цигахьа, то есть, вероятность ю уьш. Оцу вероятностьчун тӀе ло, вай цхьа ахкамаш выставлять ца дала вайга. Ахкамаш выставлять ца дала вайга. Вероятность юй, масалан, иза хила йиш ю аьлла, масалан, цига бусулба нах боьлхахьа, керста саг, масалан, вайна тӀелата йиш ю, масалан, я вайна цхьа бехк тӀе а биллина, боццушехь бехк тӀе буьллуш ма буй цара. ТӀаккха иза учитывать дан деза вай. Бехк боццушехь хьуна тӀе буьллуш болу бехк, ты из него не можешь делать цхьа определённое правило там на будущее. Кхетий, так, вай иза далехьа, вай хӀинца лай, короче, массо а хенахь иштта дийр ду вай аьлла, закон гӀотто йиш яц вай шина. Хьо иза узаконить дан дезий аьлла, санна иштта цхьа, то есть, как бы, в законодательство вай хьан тӀелаца дезий вай хилла долу гӀалатан тӀе ло и хӀума аьлча, то есть, иза вай дан йиш яц вай шина. Кхетий, хьо вай шиъ юха а тӀаккха а, и тӀе ма Ӏоттаделлехь вай пачхьалкх хуьлахь нагахь санна, нагахь санна вай пачхьалкх хуьлахь, Дала хуьлийтийла иза. ТӀаккха эцу меттехьа хьовса дезар ду цигахь, юха а тӀаккха вахьа а хевшина, то есть шурас решить дан дезар ду иза, масалан. Цара шаьш хӀун до сначала, вай тӀелета вай, ца лета вай. Вай тӀелата дезаш ма дай вай в основе пачхьалкх. ТӀаккха гӀо дай вай, ца до вай аьлла. ТӀаккха вай ца до аьлла решить дохьа, тӀаккха уже бусулбанийн хьокъехь дерг а, Вайга иза под контроль лацахь лоцур ду, ца лацахь а вай цунна дан хӀума дац. Опять же, вай дан хӀума дац цунна. Хьан, масалан, цига бан гӀерташ болу нах байа йиш юй хьан, масалан, если хьо цу тӀе ван гӀерташ валахь, масалан. Уьш хӀуъа дина а совцабан безар буй вай? Вай пачхьалкх, масалан, хӀаллакъян йиш яра аьлла, хьуна боцуш болу бехк тӀе а биллина, керстанах юха а чубахка йиш яра аьлла, и, масалан, дӀайоьдучу отряд сацо йиш юй вай, байа йиш юй вай уьш, масалан? Байа йиш яц вай уьш. ТӀаккха уьш ша вай, масалан, нуьцкъара вайга совцалур бац, совцалахь хьайна, масалан, оцу паччахьо уже ша решить дийр ду, масалан, шега сацалахь, шена лаьа сацор бу цо, уьш ца сацабахь а. Ну, цо уьш сацош хилахь, цунна муьтӀахь хила безар буй вукху нехан? Бац, хӀунда аьлча Дала тӀедиллина фарз ду царна. Дала тӀедиллина фарз ду хьуна, хьан бусулба вашанна тӀелеттехь керста стаг, цунах гӀо де аьлла хьоьга Дала. Ткъа цундела иза, и ду вай дуьйцуш дерг. Хьуна Дала дина амар ду, ткъа и бусулба стаг и деш ву, масалан. Хьан и цунна, масалан, иза вийа йиш юй, чуволла йиш юй хьан, йиш яц хьан, вийа йиш юй, йиш яц хьан. Хьайна даже сацо йиш яц хьан, и пайде, но сацо-кх ахь иза, масалан. Хьуна цунна муьтӀахь хила везий, ца веза. То есть, если мы с этой стороны подходим, то юха тӀаккха технический вопрос ду иза. Технический вопрос ду иза. Иза тӀе хӀоттадаллалц, Аллаху аӀлам, вай кхин дехий ца хаьа, иза хуьлий ца хаьа вайн. Цундела оццул дукха хан яйъа хӀума дац иза, валлаху аӀлам. Яра цунна дика масал тахана, тахана а даже гуш ду-кх вайна. ХӀинца, масалан, жуьгташна, Палестинехь болуш болу бусулба нах. Бусулба нах карзахбаха шайна лиъча, хӀинца оцу логика царний, тӀаккха муджахӀидаш цигахь бехке бу, хӀунда аьлча муджахӀидаш первый удар йина жуьгташна. Цара меттах а баьхна, цара меттах а баьхна, типа, хӀинца цига чубахана болу тӀемалой барий, цара меттах а баьхна, цигахь Аллаху аӀлам точно хилларг хӀун ду ца хаьа цигахь, но чубахана аьлла версия ма ю церан по-любому. Цара первый удар йина, цара первый удар йича, типа, 1000 саг вуьйш, 1000 жуьгти вуьйш, цӀа хила доцуш долу. ТӀаккха и цунна тӀехула шаьш карзахбевлла баха цара. Цунна тӀехула ерш хӀаллакбеш бу. Цунна тӀехула бомбанча етташ, цунна тӀехула тӀом болабелла, цаьргара латта хьадоккхуш ду уьш. Цигара арабохуш. Бахьана дезачу хенахьа, цара и бахьана, я хьоьгара вынудить до цара и бахьана, я, масалан, шаьш гӀоттадо иза. Бахьанаш гӀиттина масалш вайн инзаре дукха ду. Ирак ю, Кувайт ю, Афганистан ю, Сири ю, тӀаккха тахана Палестина ю, Нохчийчоь ю, шорта бу-кх уьш тахана, масалан. Дукха, даже шайна юкъахь а леладо цара, Абхазия, оцу юкъе, хӀун яра иза, Азербайджани цара юкъахь. Шайна юкъахь а леладеш ду цара иза. Украинан тӀелатар иза ду. Ткъа бахьана дезачу хенахь бахьана гӀоттадо цара. Но и бахьана, масалан, хӀинца, даккха, хӀинца тахана а карабо-кх хьуна, и тӀемалой Ӏад Ӏийнехь, жуьгтийн тӀе а ца летчуш, Ӏад Ӏийнехьа, тахана бусулба нах бойур ма бацара, бомбанча еттар ма яцара, зударий бойур ма бацара, бераш дойур ма дацара. Церан хьал моду хьовсийша, масалан, тахана хьоьгара 50 шо хьалха, то есть дукха хан яц-кх, 50 шо хьалха хьоьгара латта хьа а дехкина, хьан латтана тӀе шайн гӀишлонаш йина, шайн шахьаранаш йина яккхий. Кхечу пачхьалкхехь санна, хьоьца хьуна керт тоьхна, хьуна доза а тоьхна, хьо набахти чу а вуьллина, то есть 100 километров набахти чу а вуьллина, оха дуьнен тӀе полностью отцепить вина. ТӀаккха, хӀун олу цунах ала, я море бац хьуна пайда эца йиш йолуш, я, масалан, Египте аравала йиш йолуш вац хьо, я Израиле ваха йиш йолуш вац. То есть хьо полный квадрат чу, полный зажатый ву хьо. Зажатый вехаш ву хьо оцу, масалан, оцу самый густонаселённый квадрат юкъа вехаш ву хьо. Цара хьоьгара хьадехкина ду и латта, хьо цу юкъе зажат вина ву цара. Тахана ахь ваха хьуна царна патарм кхуьссина, уьш меттах баьхнера аьлча, хьан бехк хуьлий аьлча, то есть хьуна тӀе, получается, по этой логике хьуна тӀе бехк биллина, ахь гӀазот дан а ца деза, хьо хьайн долуш долу хьолехь Ӏад Ӏан веза, хьайн долчунна реза а волуш дуй. Цундела иза иштта дӀадахча логика дика ца хуьлу логика, то есть как бы муха дича, хьоьга цхьа правила, я цхьа закон ца гӀоттала хьоьга. Цундела и бахьанаш дацахь а, уьш цара хьуна малов придумать деш ду. Цара хьуна малов придумать деш ду, тахана хьо цара бомбанаш йиттина ца вийча, хьо тахана хӀаллаквеш, жим-жим хӀаллаквеш, жим-жим хӀаллаквеш, жим-жим чуьра дӀавууш, дехьа западный берег агӀор, сехьа агӀор, массо а агӀор хьуна тӀехь болх беш бара уьш. Тахана просто цара раз аьлла, и бахьана даьлла, и цара шаьш бахьана дехна, хьуна хьо хӀаллакван дагадеана. Цундела иштта меттехьа Делан хьикмат меттах долу. Иштта меттехьа, то есть вай логика царна цхьа чӀогӀа подвязана хила ца деза вай. То есть хьекъал царна чӀогӀа подвязана хила ца деза вай. ХӀунда аьлча Делан хьикматах тешаш хила деза вай, Делан ницкъах тешаш хила деза вай, Делан балхах тешаш хила деза вай, Делан эскарах тешаш хила деза вай. Вай иштта ца хуьлий, вай цкъа цхьа а пачхьалкха цхьа а ма гӀотталар яц вай. ХӀунда аьлча иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат хила ду иза. Делан Элчан накъосташна сифат хила ду иза. Делан Элчан накъосташна, ахьа боху, уьш шайн ницкъан тӀетовжа буьйлабелча АллахӀ Дала сийсаз беш хуьлуш сразу. Тахана, масалан, «إذ أعجبتكم كثرتكم», Дала сразу цаьрга хьадала ду Хьунайнехь, масалан. Тахана-м вай 12 000 ма ву вай тахана, тахана вай 300 волуш толамаш ма баьхна вай. Тахана вай 12 000 ма ву вай тахана, тахана вайн цара хӀун дийр ду цара? Ала ма аьллехь цаьрга, царна бохам беана. Царна бохам беана. Хьунайнехьа керстелла дукхох хилла бусулба нах, я цхьатера хилла примерно. ТӀаккха уьш боллушехьа, цара шайн дукхаллан цара тӀе болх ма биллинехь, АллахӀ Дала царна бохам бина, царна эшам беана, уьш меллиг кхийралла ведда. Делан Элчан царна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчара 100 саг виснера боху Хьунайнехь, 12 000 юкъера. Цхьаболчара 100 виснера, цхьаболчара 300 виснера, цхьаболчара 20 саг виснера боху Делан Элчан царна. То есть устоять динарш буй. А цунаха вай Делах теша нах ма дай вай, и Делах теша вай нах хилча, тахана дукха чӀогӀа цхьа именно логически хӀуманчий, хьекъаллий, дуьнен тӀехь лелаш долу низамший, царах дукха чӀогӀа теша хила ца деза вай. Вай бахьанаш лелош хила деза, амма Далла дукхоха Далла тӀе болх буьллуш хила деза вай. Делан балхах теша хила, Делан хьикматах теша хила деза. Тахана, масалан, и бахьана дехкина цара тӀом бехкий, масалан, дуккха а хӀуманаш тахана уже билгал дуьйладелла, уьш кхин а билгала а дийр ду уьш. Тахана нахана бӀаьргаш хьаделла дуьйладелла, дукхачу нахана. Тахана ерш бусулба хеташ ерш, тахана нахана уьш билгал бевлла тахана паччахьаш. Ӏелим нах билгал бевлла тахана нахана. ТӀаккха иза, масалан, дӀадоладелча, масалан, цунах гӀазот хила дӀадаха мега иза. Цунах гӀазот хила шайн латтанаш юхадерзадан мега цара. То есть Делан балхах теша дезаш ду вай, Делан эскарах теша дезаш ду вай. Цундела вай дикане сатуьйсу вай. Дикане сатуьйсу вай, дикачу агӀор туьду вай. Сразу вон агӀор ца туьду вай, дикачу агӀор туьду вай. Вайн тӀе Ӏоттаделла долу хӀума дуй, тахана вайн тӀе Ӏоттаделла даьллачул тӀаьхьа дикачу агӀор тида дезаш ду вай иза. Цунаха вай, иншааллахӀ, цара хӀора меттехьа, цара дан ма дой иза, шайн дагахьа цхьа бахьана гӀоттай, цхьа бусулбачу нахана бохам бан цхьа хӀума леладо цара. Цунаха АллахӀ Дала беркат дой, бусулба нах самабоху, бусулбачу нахана гӀазот ло, бусулбачу нахана джихад ло, бусулбачу нахана пачхьалкх а ло, уьш вайна гина масалш ду уьш. Цундела Делан дикане сатуьйсу вай. Баракаллаху фик. Керста Ӏедало бина болу бекхам, цо бина болу, цо йина йолу кхел а шарӀано лоруш яц. ШарӀанехьа лоруш яц, и шарӀано тидам беш бац цунна. Тахана, масалан, хьан кера а ца вогӀуш, масалан, хьан ваша вийна волу саг, хьан кера а ца вогӀуш, Ӏедало чу вулла-кх иза, масалан, хьан керара вели-кх иза. Хьоьга ца вевели-кх иза, масалан. ТӀаккха вен вогӀуш валехь, иза тала деза хьалха, вен вогӀуш ву я вац, масалан, цо саг вийнехь а. То есть, цунна шарӀанехь догӀуш долу, то есть, шарӀанца тӀеозо йиш ю вай аьлча, нийса хир ду-кх иза. Иза керстано цунна бекхам бина хилча, шарӀанца тӀеозо вай йиш ю иза аьлча, тӀеозо йиш ю. ТӀеозо везаш ву, хӀунда аьлча шарӀано лоруш яц керста Ӏедало бина болу бекхам. Цунна, масалан, цо 10 шо декхна, 20 шо декхна, иза ара ма ваьлла, хьайн ка ма яьллехьа, масалан, чӀир хуьлахь цигахьа, вен везаш чӀир хуьлахьа, иза вен йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. Я, масалан, вен йиш йоцуш чӀир хуьлу-кх, масалан, ца ховш вийна-кх цо хьан ваша авари йина, масалан. Ткъа иштта меттехьа, цуьнгара дият яккха йиш юй, масалан, иза 10 шо декхна аравели, цуьнгара ахча даккха йиш юй, масалан, ца ховш саг верна, цуьнгара ахча даккха йиш йолуш ду. Иза шарӀано цхьа тидам беш бац керстанеха долуш долу законашкахь лелаш долу хӀуманашца, валлаху аӀлам. Ша и, масалан, шарӀанехьа правил ю, хӀинца хьо цхьа хӀума деш ву, цхьана хӀуманца кӀел доьдуш цхьа кхин хӀума ду, хьуна лууш доцуш долу. КӀел доьдуш цхьа кхин хӀума ду, то есть цо чулоцуш эр ду-кх вай, цо чулоцуш цхьа хӀума далехьа, иза хьуна лууш дацахь, цо хьукам хуьйцуш дац аьлла. Масалан, тахана хьо керстанна тӀе бомба тухуш ву, оцу керста гӀаланехьа бусулба нах бу. И бусулба нах хьуна лууш бац. Амма хьан бомба тоха йиш юй цигахь бусулба нах буй хьайна хуушехь, тоха йиш ю. Тоха йиш ю, масалан, хьо, масалан, Париже бомба тухуш ву хьо, масалан, я башхалла яц, милла масал царна керстанех шахьре хьо тӀелетташ валехьа, цу шахьрангахь бусулба нах буй хьуна хаахьа, тӀелата йиш йолуш ву, цо хьукам хуьйцуш дац. ТӀаккха вайн ма хаьара, бусулбанех сий чӀогӀа ду, масалан, мусхьаф дагадар ялла, масалан, боху вай. Мусхьаф ша непосредственно Къуръан дагадар. ТӀаккха иза цо я, масалан, я сийсаздеш дагош дац, я цунна лерам ца беш дагош дац, я цӀершам илла-билла дукха дӀогера генара хӀуманаш ду. А цундела цо хуьйцуш цхьа а хьукам дац. Цо хуьйцуш цхьа а хьукам дац цу чохь, масалан. Къуръан дага мегар аьлла, масалан, цо и, масалан, издание яга ца еш, я иза юха ца еш, я иза хӀаллак ца еш. Ӏад Ӏа-кх иза, масалан, иза цхьанна агӀора шарӀан чу догӀуш хӀума дац иза, хӀунда аьлча иза иштта вай лардан доьлделча, вайга цхьа а хӀума а далар дац цхьанна меттехьа. ТӀаккха цундела вай ма-аллара, бусулба нах даже юкъа боьлхий хьуна хуушехь, иза дан йиш хилча, яра илла-билла дан йиш ю, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла. Делахь, со Мединехь волчу хенахь, Мединехь бевзина бу суна уьш. ТӀаккха цаьрца накъосталла нисделла, дешар нисделла, вахар-вар нисделла, сафар нисделла. ТӀаккха уьш дикачу агӀор бен, дикачу агӀор бен, царах ала цхьа а хӀума дац, дикачу агӀор бен. Уьш Делах кхераш хилар, Делан дин дезаш хилар, Делан дош хьалаайдан лууш хилар. ТӀаккха цунаха аьлча а дика-дика бен ала йиш яц, сайна гиндерг, эр ду-кх вай, сайна гиндерг. ТӀаккха цундела Аллах ву-кх царна. Аллах ву царна, Дала декъал бойла уьш. ТӀаккха уьш дукхахберш дӀабахана, боцуш бу уьш. Амма шаьш мутаӀелимаш санна, бусулба нах санна муха бара аьлча, дика-дика бен ала дам дац царна. Валлаху аӀлам. Цхьа а дуьхьал догӀуш хӀума дац цигахьа, тахана вай муьтӀахь хилар, хьадис гӀийла ду ца элира вай, именно хьайна бетах тӀара тухахь, хьайгара ахча хьадоккхахь аьлла риваят, гӀийла ю элира вай. МуьтӀахь хилла аьлла. ТӀаккха ша и муьтӀахь хилар вай хьалха ас ахь хаттар делча, и байӀат дохадар, байӀат кӀелара аравалар, байӀатах вохар, то есть паччахьна дуьхьал валар, и ду иза. Тахана ахь хьайн сий лардича хьо байӀат кӀелара араволуш ма ца хуьлу. Я, масалан, хьайна, хьайн сий тӀекхевдинарг, хьайн даьхни тӀекхевдинарг сацавахь хьо гӀертарх, то есть хьан ницкъ балехьа, хьо яхь сацавахь, хьо дуьхьал араваьлларг ма ца хуьлу тахана. То есть хьайна тӀекхевдинарг, хьо нахана тӀекхевдина ма вац, хьо нахана тӀаьхьа уьш бойуш вац хьо. Хьайна чу веанарг ву ахь юхатухуш верг хьайн толачу агӀор. ТӀаккха и ду вай дуьйцуш дерг. То есть хьайга далачу агӀор дуьхьало йо ахь, именно тӀе Ӏоттаделла долу хӀума дуй, масалан. ТӀаккха, но, масалан, тахана хьоьгара етта а йиттина, масалан, хьадехкхи-кх и ахча. Масалан, дӀадехкхи хьоьга, паччахь ву, хьадехкхина хьоьга, масалан. Всё, из хьоьга из юхадерзалур дац, из юхадерзадахь, хьайна лаьа дерзалур ду ахь, но тахана, масалан, етта а йиттина хьоьгара ахча дӀадехкхи, юха аравала йиш ю ахь цунна дуьхьал, нах хьалагӀовттабина, йой, яра боьха хӀума ю, яра нахана ахча хьадохуш бу, то есть и бунт айина лела йиш ю ахь, лела йиш яц хьан. То есть эцу меттехь хьан къурд бан беза, къурд бан беза хьан. Хьайга хьадаккхалахь, хьадоккхур ду ахь хьайн ахча, масалан, дуй, если хьан ахча далахь цара хьадеккхинарг, масалан, боху вай, я хьан керта елахь цара хьаекхинарг. Ткъа цунаха иштта хьал ду цигахь, то есть одно другому не противоречит, то есть хьо в основе цунна дуьхьал, паччахьна дуьхьал валар, низамна дуьхьал валар, бунт айяр ду, ткъа кхузахь хьайн личный хӀуманна тӀехь хьайга ялачу агӀор дуьхьало яр ду. Масалан, хьуна чу иккхина Ӏедал, хьайга ялачу агӀор дуьхьало йо ахь, масалан, боху вай. ТӀаккха, то есть хьоьгара хьакъ доцуш хьуна, масалан, хьоьгара цхьа хӀума хьайоккхуш ю, я, масалан, йиш дӀаюьгуш ю, башхалла а яц, муьлххачу агӀор дийцича, то есть хьайга даллачу агӀор, хьайн чохь долуш долу хӀума, хьайн сий лардо ахь, хьайга даллачу агӀор. Амма и в общем низам кӀела, низамах вуха ца вуху хьо, в общем низамах вуха ца вуху хьо, я, масалан, байӀатан дуьхьал ца волу хьо, я байӀат духа ца до ахь, масалан, зуламе вара аьлла паччахь. Валлаху аӀлам. Ша низамехьа, шарӀанехьа, камерша вай билггал чӀагӀдина далил лоруш дац, билггал чӀагӀдина далил лоруш дац, камера хилча цунах улика эр дуй вай цунах гӀазкхийн маттахь. Улика хир ю иза, цхьа шеко бахьана хир ду иза, допрос ян бахьана хир ду иза, мукъарло яйта бахьана а хир ду иза. ТӀаккха иза цу хӀуманна леладо йиш хир ду иза. Тахана, масалан, камера тӀехь цхьаммо цхьа лачкъийраш гинера аьлла, цунах камера тӀера, цо засечь дина, камеро засечь дина долу хӀуманна царна куьг доккхуш дац. ХӀунда аьлча иза тахана даже, тахана долуш долу керста низамаша а и далил лоруш дац, хӀунда аьлча цо подвергаться дан дера редактированина, то есть как бы цхьа якъин луш хӀума дац иза. Якъин луш хӀума дац. Якъин луш дерг вайн ма хаари, мукъарло ю, вай шарӀана коьрта долуш долу далил, мукъарло ю и теша а ду, тешалла а ду. То есть адаман гар ду, не аппаратин гар, а адаман гар. Адаман гара надёжно лерина. Ну, аппарат, масалан, ган а гина, цо, масалан, хьа а лаьцна, цунна хьалха дӀа а гойтина цуьнга, цо мукъарло йой, тӀаккха уже тӀеозо йиш хир ю иза. Амма просто видео тӀехь цо зафиксироваться дина, но я теша а вац хьавало, теша а вац хьавало, я цо мукъарло еш яц, иштта меттехьа иза как бы ша просто видео далил лаьцна, иза опора а лаьцна, цунна тӀе тевжина наказание, то есть именно уголовный, хӀу олу цунах ала, таӀзар деш, хьадда гӀоттош, наказание йиш хир яц, валлаху аӀлам. Башхалла яц иза вай дуьйцуш, ша видео ю, ша видео тешаллан, то есть далил лоруш дуй аьлча, далил лоруш дац шарӀанехь. Къаринат лоруш ю иза, улик лоруш ю иза. Как уликаш муха ла гӀовшах тухуш. Уликаш санна лоруш ю иза, цунна иза тахана экспертизан шеша, иза цо подвергаться дина, ца дина, иза а хаа ма лай царна, масалан. То есть иза как бы вопрос не в этом, цо подвергаться дина, ца дина редактированию. Ша вообще вопрос видео и сурт. Сурт и видео. Тем более тахана йолуш йолу технологиш царний, тахана хӀора дийнахь эрча йолуш, дӀайоьлхуш ма ю, интеллект цхьа хӀуна диниг бохуша. Уьш даже цара адамо дина доцуш долу къамел дан а дойтуш, цуьнга латкъам бойтуш, хьадогӀуш ду ира, цундела иштта цу хӀуманна тӀетовжа волахьа, тахана нахана юкъахь зулам дужур ду. Цундела цунах хьикмат а билгал до дукхахболу Ӏеламнаха. Иза далил лоруш да, далил шарӀана билгал деанарг ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисашкахь хьахдинарг ду. ТӀаккха цундела иза муха дийча цо адамийн хьукм хьа ца оьцу цо. То есть оцу камеру адамийн хьукм хьа ца оьцу цо. Цхьаболчара да, масалан, 100% дика гуша а долуш, масайт агӀор, то есть масайт углера гуша а долуш, масалан, 100% цо лачкъинехьа, цхьаболчара аьлла иза. Дукхахболчара иза как бы хьадда гӀотте дуй, хьадда гӀотте, меже йоккхуш хуьлийла, тӀулг тухуш хуьлийла иза, там, башхалла яц иза, то есть даккхий динехь деана долу Ӏазапаш да. Иза тоьар дац, тоьача таӀзиран бен тоьар дац аьлла иза. То есть таӀзир боху хьаддане ца кхочуш дерг ду-кх, масалан, там просто наказание хуьлийла, цхьа временное задержание хуьлийла иза, я, масалан, гӀаж тохар хуьлийла иза. ТӀаккха иштта хӀуманна бен ша и просто видео хьалаьцча отдельно, как бы, йогӀуш яц иза муха дийча. Валлаху аӀлам. Иза муха дийча, иза Ӏелим саге юхадоьрзуш ду, иза маслахьате юхадоьрзуш ду, иза тахана иштта меттигаш а, масалан, имам Ахьмада шега кхайкхича шена примерно, ну, нуьцкъара воцуш хилла дукхачу хьолахь, но шена дика хир доций хуушехь, воцуш хилла-кх иза, иза хӀун дан воцуш хилла, дискуссия воцуш хилла иза, масалан, паччахь волчу. То есть цунна муфти царний дуй. ТӀаккха дискуссия воцуш хилла, то есть пайда хиларе сатуьйсуш дуй, иза юхаваларе сатуьйсуш, уьш юхаберзаре сатуьйсуш, то есть амма баххаре талха ца талхийто, шега эрш ца бовлийто, телханам уьш хилла. ТӀаккха, то есть, как бы, уьш дӀа ца бахьийта, масалан, иза муӀтазилиш дӀабаьхьна хилла-кх и халифаш цу хенахь, масалан, имам Ахьмад волчу хенахь, муфтият меллига муӀтазилиш хилла, уьш баьржина хилла, тӀаккха цара халифа завоевать вина, халифа муӀтазилит ваьлла, муӀтазилит ваьлча, мел долу нахана Ӏазап дан волавелла иза, масалан. Шайх воцург дуй, царна такфир деш, шаьш бохург къобал ца деш, вуьйш а вуьйш, иштта хьабаьхкина уьш, дуккха Ӏелам нах байина цара. ТӀаккха, масалан, иза ца хилийта, я иза цаьрга дӀа ца вахьийта, то есть с этой стороны ваха а воьдуш цуьнан царний, масалан, Ӏакъидат хьоьху цо, болх бо цо, масалан, хьехам бо цо, я, масалан, хан назначить йина, лекцеш ло цо, масалан, да. Цу тӀехь, Аллаху аӀлам, иза маслахьати, мафсадати юхадоьрзур ду, иза уже Ӏелим саго ша решать дийр ду, иза шен гуш долу хӀумане, то есть ша мел обезопасен ву фитанах, шена и неӀ мел чӀогӀа дӀакъевлла яц, то есть цо иза лара а деш, и леладичхьана, Аллаху аӀлам, иза хьикмате юхадоьрзур ду. Амма дукхахболу Ӏелимнаха гуш дерг хӀун хилла, иза цара хӀунда деш хилла, уьш бовда хӀунда бовдуш хилла, уьш гена хӀунда бовлуш хилла. Иза цара дуккхачу хьолахьа Ӏелимнахана хуьлуш дерг гуш хилла царна. Я цунна Ӏазап до цунна, я иза вевда дӀавоккху иза, я цунна, масалан, фитана хуьлу цунна. То есть цундела и цу хӀуманах ларлуш, шайн дин лардеш лелийна ду цара иза, кхетий, Делах кхераш, шайн Делах кхерар чӀогӀа долу дела. То есть кхузахь маслахьат-м ду, но оккхузахь конкретно доккха мафсадат ма дай, масалан, хьайн динах валар. Ткъа цундела и маслахьат Ӏадда а туьйти цара, масалан, доккха зе ца хилийта, масалан, бовдуш хилла уьш, я къайлабовлуш хилла уьш, я, масалан, жоп луш ца хилла цара. Иштта хьал ду-кх, валлаху аӀлам. Ша и байӀата амиран долуш долу, байӀат воккха амиран или, масалан, паччахь эр ду-кх, бусулбанийн паччахьан долуш долу байӀат дохийша йолуш дац вайн ма хаарий, хьо реза валехь, вацахь, Хьуна дика хетахь, ца хетахь, хьуна къаьхьа далахь, маьрза далахь, паччахьна долуш долу, то есть паччахьна долуш долу байӀат дугӀуш яц. Паччахьна долуш долу байӀат бохург ду, хьо пачхьалкхехь волуш, хьо латтана тӀехь волуш, хьо къомах волуш. ТӀаккха иза хьан, то есть гӀоттина низам долуш, то есть шарӀа долуш, иза хьан паччахь волуш. Оцу хьолехьа и байӀат духу йиш йолуш дац. И байӀат духу йиш йолуш, бусулбчу наха, бусулбчу нехан доккха байӀат олу цунах. Доккха байӀат ду иза. ТӀаккха кхидӀа долуш долу байӀаташ уьш временный байӀаташ ду уьш. Цхьа дерг эскар байӀат хуьлу, то есть и тӀом дӀабаллалц, масалан, цхьа разведочный группа ю, оцу разведке ву, масалан, байӀат до эмирана, о разведкехь мел бу, цара байӀат дийр ду аьлла. Я, масалан, сафарехь бу, и сафар дӀаяллалц байӀат до цо. То есть сафар дӀаяллалц муьтӀахь хуьлу иза. ТӀаккха я, масалан, цхьа жамаӀат ю, цхьанахь Ӏаш, масалан, цхьанахь пачхьалкхехьа, шайн цхьа низам гӀоттийна, бардак ца хилийта, бусулбчу нехан жамаӀат хила езан дера, бусулба нах жамаӀат йоцуш хила йиш йолуш боцан дера, масалан, цхьана жамаӀатехь бу уьш, цхьана меттехь бу уьш, цхьана шахьарехь бу уьш, масалан, церан юкъахь ша мел ву, церан юкъахь мел ву, церан низам нийса мел ду, то есть и низам лара а деш, ша церан юкъахь мел ву иза, и байӀат лардо цо. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбчу нахана хьокъехь аьлла: «من مات وليس في عنقه بيعة», аьлла. Иштта хьахдина цо. Цхьаъ веллехь, бусулба саг веллехь, шен вортан тӀехь байӀат доцуш аьлла. Иштта хьахдина цо. Шен вортан тӀехь, то есть ша аслунгахь бусулба саг массо а байӀатехь хила везаш ву. Я амир хила везаш ву иза, я байӀатехь хила везаш ву иза. ТӀаккха иза ша суннат ду иза, бусулбчу нехан суннат ду иза. ТӀаккха, масалан, хьо цу шахьарера дехьавели, хьан байӀат дӀадолуш ду, масалан. То есть хьо оцу низам юкъера аравели, цара гӀоттийна долу низам дуй, масалан. Я, масалан, цхьа, хӀинца, ахьа ма-алларе, цхьа жамаӀатан причисляться деш ву хьо, оцу жамаӀат юкъахь хьо мел ву, оцу жамаӀат юкъахь хьо мел ву, масалан, церан низамца хьо лелаш мел ву, хьо цу байӀатехь хила везаш ву. ТӀаккха, масалан, хьо цу араволуш валахь, я цхьа бахьана ду хьан, я, масалан, Ӏакъидатан реза вац хьо, масалан. Я цхьа хӀума доьлла, я, масалан, шахьарера кхечу метте дехьаволуш, масалан, цаьрца царна хила йиш йоцуш. То есть иштта хьолехьа, то есть хьоле хьаьжжина хир ду цигахь дерг дуй, масалан, байӀат. Ну, ша аслунгахьа байӀат дохош дац. Ша аслунгахьа байӀат дохош дац. Хьашт, масалан, я цхьа хьашт ду хьан, вай ма-алларе, дехьаволуш, сехьаволуш, реза воцуш, Ӏакъидат хийцан там и так далее. ТӀаккха я, масалан, цхьа харцо гучуелла хьуна цу жамаӀатигара. То есть уьш нийсонан тӀехь бац аьлла, я харцонан тӀехь бу, я, масалан, бакъо лелош бац шайна юкъахь. Эцу меттехь духу йиш ю цигахь цхьа паччахьна луш долу байӀат дац иза, то есть временный байӀат ду иза. Временный байӀат бусулбчу нехан маслахьат ду иза. Бусулбчу нехан маслахьат ду иза, бусулбчу наха лело дезаш низам ду иза, шаьш миччахь балехьа. Шаьш миччахь балехьа бертехь хила безаш бу бусулба нах, куьг кӀелахь хила безаш бу. То есть цхьаъ куьг хила деза, вуьш куьг кӀелахь хила беза. Иштта хила дезаш ду бусулбчу нехан низам, уьш миччахь балехьа. ТӀаккха и паччахьал доккха байӀат доцург, кхидӀа долуш долу байӀаташ мел дерш вайн ма хаари, вай ма-аллари, маслахьатан, я, масалан, хьаштан, хьашт долу дела, я царна оьшуш долу дела, гӀоттийна низам ду иза Дала. Цундела иза ша мел ву низамехь хила везаш ву бусулба саг. Низамехь хила везаш ву, байӀатехь хила везаш ву, бертехь хила везаш ву. ТӀаккха иза шена нийса дац аьлла билгалдаьлла цунна, я, масалан, я харцо билгалъяьлла цунна. ТӀаккха цундела иштта меттехьа цо, масалан, байӀат дохадахь, цуьнга ала хӀума хир дац-кх, валлаху аӀлам.